No na, tom lawv kiag niag npua teb los ntawm na, ev pw nram teb los na. No na, npua teb tiag tiag na, noj nplej na, noj teb kiag ntawd na, nqaij ntsis liab ploog kiag kiag. Cov no mas thiaj yog npua teb os, noj nplej. Ub, no, koj yog plab hnyuv los? Plab hnyuv siab ntsws. No na, thaum tsaus ntuj soj tsis moo. Xya moo, 8 moo tam sim no na. Ces tuaj nram teb los 3 moo, 4 moo ntawd na. Los txog tsev ces twb 8 moo lawm. Tiag na. Tuaj thaum 3 moo los txog tsev 8 moo. Nqaij ntsis liab ploog xwb. Tus maum na. Ua ntej ntawd, ua ntej ntawd ib hnub kiag ua ntej ntawd laib ib tug ua ntej, rov mus txog ntua xwb ces laib kiag lawm thiab na. Teb no nqaij ntsis liab ploog xwb tsis muaj roj li na. Npua teb zoo li cas? Npua teb zoo li no xwb na. No ces yog tias yus tua ib tug li no ces yus laj txiv xwb ntag. Muaj zuav, muaj suab. Kaus hniav li no, kaus hniav twb tsis yog laj, kaus tsis ntev. Kaus tsis ntev. Kaus hniav tsis tshwm, kaus hniav tsis ntev. Thaij kiag qhov muag. Cov siab ntsws na, cov plab. No ces yog npua kiag. Tus npua no yog tsam tsib taus, tsib rab taus, tsib rab taus. Ua tau yog ua li cas no ua tau? Muab hlo khi kiag qhov no los rau qhov no ces ib taus, ob taus, peb taus, plaub taus, tsib taus. Muab hlo khi rau ua tau los? Muab hlo khi ncig lees no tuav nkaus no ces muab tim kiag rau ces nchuav lauj kiag txoj hlua no ces mam muab txoj hlua ua. Tsib taus thiab nws los ob nti. Xav ntshe muab rab taus coj los ua na. Taus. Ua no ces rub los ces tshaj tau ces paub ua li ne. Ib taus, ob taus, peb taus. Ua tau. Ua qhov tso xwb. Ua no ces Ib tau ces yog ib lub nrig los? Ib tau ces nqa tau ib tau no. Koj ntshe peb cov nrig me no ntshe xya yim tau. Ib cheej, ob cheej, peb cheej, peb cheej, plaub cheej, tsib cheej, ob nti yais lawm, yais mas kiag. Tsib tau ob cheej, ob nti, tsib tau, tsib tau ob nti. No ntag, koj tua kiag tau mas koj muab hlua ntsis kiag ntawm no los ho no, rub kiag, ua kiag, rub kiag ntawd los ua kiag tes, ua tau mas. Koj hais tua tau ntawd koj hais li lawv paub li os. Yog kuv tua tau ntshe kuv tias tus no ntshe suav tes kuv tsawg tau. Leej me me yog ib tug me koj lam tshua, ib los noj nplej no peb noj koj sab. Los tuav xwb, los tuav xwb. 20-30 tus. Neb tsis mus ces nplej tsis tav lug na ne. Neb tsis mus ces noj los tom no yom. Ua laib chaw ces kuv zaum kiag ces nkawd los pais tim teb ces kuv nyob tib pliag xwb ces los. Ntshe los tsis kuj kuaj npog tsis pab los yom. Los ua nroo ua ntws cov me me muaj cov loj muaj li. Cov loj ces vij vij voog voog. Yog tsis tau kom tus loj loj tsis los tiag. Los hnov kuv na. Cov npua los ti nkaus ntawm kuv chaw nyob. Thaum koj tsis tua ces dhia thiab tiag. Yog tseem tsis tua ces dhia. Cov loj los tua txog. Cov loj ntshe nws los tsis ti koj heev os, nws nyob tom qab yom. Cov loj ib co tsis tau tawm ces nws no tawm ua ntej ces cov me hnov kuv thiab kuv cia li Peb kawm mas. Nej tsis khaws kuv khaws no. Nqa qhov thiab me thiaj li zoo nqa. Tau nqaij mus tsev. Tau nqaij, kuv tau nqaij, kuv nqa mus tsev. Nqa ib sab tes tsuag leeg no, mus thov tau ib phiab nqaij nqa los mus tsev na. Mus zov zov lawv muaj ib phiab nqaij ces nqa los mus tsev. Hnyuv xwb los yeej yog nqaij. No xwb na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws pab saib na. Li no xwb peb sib ntsib dua na, yog tias muaj lwm zaus no ces peb mam rov qab sib saib dua na. Nyob zoo nej txhua tus phooj ywg sawv daws na.